sizi. Biz bugün pirəbiz sizlik dur. Bizge kirek. Koymak, şeker, moy, kukey, tüp türlü silikler kirek. Azar, ham, min, anan, ne bu matur tabağa, matur itirip, tigil itirip koyam. Onları min anan üstüne, homun üstüne siliklerini koyam. Onları koyunlar, Мишке әнді білін әнді тұғам. Сен нешілейсің қазір дәріне? Мен табаға мұны мұртыру түріп түрсен. Жәй әсің қамырды табаға ме? Әйе. Аннары аның үстіне құясың жилеклеріні, мұна біздің жилеклер? Хәм, қойнар Мишке құябыз біз енді. Әйе. Мишіні яндырып құйдық, ол қойнарлан атыра. Әдәріне біздің қамыр тізе. Менің қобырым жиеліп бітті, мен анда жиелеклер салам. Қомырына тегіз еттіріп жейебіз, әзірек көтәртіп құябыз қырыларын. Кесіп алғанда анда жиелеклер түшіп кетмесін үшін. Шолай ма, Дәрине? Әйе. Торт пүшкен арада біз үйіпіз кіреп. Бізден жасалдық, қоймақ білен... Шекер. Шекер. Торт пішіп біткенде біз ол кремді оның үстіне матурып саламыз. Біздің торт пішіп жетті міне. Достар, салат көпіріне қағыз. Мен сізіне тағын үйретен бір әнесеп сізге. Сау болыңыз. Сізді білем болды, Дәрине. Мен лайк қойыңыз. Сау болыңыз.